Limalo, Trida, javel. So? Dikhela man kavke mundarela man. Jaj. Pale gavro kuproha. Au, i khabe mi. Sičhin man. Ta so avľal khere? Tro papus man zapina avri telonestar či uprunes. U so, tu kames manca te dživel andro kher? Abi soske te bi na? Ta me tut andro kher na lav. Čhavale. Ta sar terďos, ta so tu kartupuzera Antona. Pale manca kerela, čhadi. No, me avľom ade, ta so lačhe mange te keres? De mange smirom. Ta so pestar keres, dujto zidka? So ta čhalač keres? Pre dvora mange. Ta so tu džuvľa na, tu muršen na kames, ale džuvľa so sar lesba? Limalo, ave džas futbal. Maj džava. No disa ake pheno kaj tuke rakovna tel, hoj o ben tut te ratinel. A tu so dikhes sar tu vičhinen tu bare pele, tu pe na ladžas. So zavidzines mange? Jaj! Se čhajorisal, uruče tu banki sar me, viganocin malina man o balas prikerav. Na ta so tu lolokar? Jaj! Ada be, so pestar keres? Jaj, dikhena man kafala! Tu na sal žuži čhajori! Tu sal buzerantos! Na! Tu na džanes že keres la ta kere dadeske lač? No diso anđo po sveto, na vojđo te rodinel duj gole bandurki. Ja! So manca kere, na tu dava dostava! Ja! Ana, de mange čhapka! No kaj tut o Del te mundarel, pre paš drom! No di sar murš phirel! Kaj miro kufro si? Me dža palate. Ajci kar, ajci poki manda na chudela o lolokar, o barokar. Buzer Antona! Ane kleja! Me tut andre miro kher na mukav! Ta so tu roziljan preko da šuko karu, kaj džava, kaj kar te sovel. Džo de katar avľal! Čhadi, o buzer Anto so kerel! Na dža kleja, rozmarav tuke o vudar. O, dža, dža te rozmarel o vudar. O kher kaj? Jaj, akana so lake phenava? O kher mušinďom te čhivel tele. So phenďal? Avľa o buzer Antos, phenďa, mušinav te čhivel tele. So tu kerďal? Kaj akana ke sova tu, melali minč? Telo maštora sovav. Me akana keske lač sovava? Na, akana so anđum kajse po svetos. Le jekhe puzerantoske oker diňa te čhivel tele. So da ča lač keres. Tu bari diliňi. 18 roki tuke. A diliňisala le gondžika po tele čokanea pal o šero te marel. Te me džanav že kajsi puzeranka sav, ta me da mandar te odlel. Odi sar ačhel o kombojis. Akana kajse o kombojis sal. Di sar ačhel o kombojis. E neplodno. Odav ke pes vaš ma ladžas? Me phučes. Se ma ni lovev, me džav ando hotelis. Ara. Mamo, me bokhaľi! Phuj pre tu, tu puzerantona. Odi sar ačhel o kombojis. Akana kajse o kombojis sal. Di sar ačhel o kombojis. E neplodno. Dža man te mundarel, me kavke na kamav te dživel. Devla, prebačin so kerava. De mange smirom, kamav te merel. Na mrin, čhaj, av tele. Na, bo tu ma na kames, tu pes vaš ma ladžas. Ja, ja, tele pustina te avea manca ando Anglicko. Oda ňiso pes ure ja muršikane, čhaj, na mundar pes. Na, me kamav te merel. Ja, tu te merel, phenen že tu kames pes te mundarel. Te me tut mundav, me tuke ko pali nachev. Za žuživa tut thovav andre phuvav ke ma le nophanle. Kode khere mizňin. Na, me kamav te merel. Na, ušar, kames te merel, e? Na, na, ušar, me tut čhinav pale me. Av ke tut kampel. Na, ži kode pes arakhľal. Uj muľa či so, uj na ušťol pal e phuv. Mirela! Devla, soske ma chelaľina? Ja. Ušte, mre čhaj. Lesbo, ušti. Lesba. Šaj ačhiľa puzerantkake. Me zakazinďom. Jaj, mukľam tut korkora.